Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. In this video, we will discuss exercise of chapter 1 cellular and subcellular organelles. वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमें सपोर्ट करेंगे आइंदा भी ऐसा यूजफुल मटेरियल आपके लिए प्रिपेयर करते रहेंगे। स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 1 है डिस्क्राइब दैट सेल्स आर बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ विद रिस्पेक्ट टू 7 प्रॉपर्टीज ऑफ लाइफ। Cells are basic unit of life with respect to these 7 properties of life: organization, metabolism, growth, response to stimuli, homeostasis, reproduction and evolution. Question 2 है what is the difference between resolution and magnification of light microscope and an electron microscope? Light microscope has a resolution of 200 nanometer. Electron microscope achieve up to 0.2 nanometer. Light microscope magnify up to 1000x. Electron microscope can magnify up to 1 million x. Light microscope use light and electron microscope use electron beam for imaging. तो ये दोनों के लिए तीन तीन डिफरेंस दिए हुए हैं यहाँ पे। नेक्स्ट है नेम 3 ऑर्गेनेलिज रिवील्ड बाय एन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप: माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम एंड एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्वेश्चन 4 है why is the cell wall not present in animal cells? Animal cells lack a rigid structure to allow flexibility and varied shapes. The absence of cell wall facilitate active movement and cell-to-cell communication. They rely on plasma membrane for protection and structural support. Due to these reasons, animal cells have not cell wall. Question 5 है what hold the ribosome together in a polysome? Ribosome are held together by a single messenger RNA strand. Protein involved in translation stabilize the polysome structure. Interaction between ribosomal subunit help in their alignment. Question 6 है what would happen if there are no lysosome in human cells? Cellular waste would accumulate, leading to toxicity. Old and damaged organelles would not be degraded. The cell lose its ability to fight pathogens efficiently. तो अगर लाइसोसोम हमारी बॉडी में ना हो तो उसके रिजल्ट में ये जो है वो तीन काम हो सकते हैं। क्वेश्चन 7 है वाई आर लाइसोसोम्स कॉल्ड सुसाइडल बैग्स? वेरी मच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दे कंटेन हाइड्रोलिटिक एंजाइम that can digest cellular components. In case of cell damage, they release enzyme cause autolysis. Lysosome play a role in programmed cell death यानी कि apoptosis. Question 8 है name the structures and organelles which are common in plant cell, animal cell and prokaryotic cell. ऐसी organelles जो इन तीनों के अंदर एग्जिस्ट करती हैं। नंबर 1 प्लाज्मा मेम्ब्रेन, नंबर 2 साइटोप्लाज्म एंड नंबर 3 राइबोसोम। ये तीन ऑर्गेनेलिज ऐसी हैं जो इन तीनों के अंदर प्रेजेंट हैं। क्वेश्चन 9 है हाउ इज अ क्लोरोप्लास्ट सिमिलर टू अ बैक्टीरियम? बोथ हैव डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर्स, बोथ कंटेन सर्कुलर डीएनए एंड राइबोसोम, दे परफॉर्म सेल्फ रेप्लिकेशन इंडिपेंडेंटली। क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया ये दो ऐसी ऑर्गेनेलिज हैं जिनको कंसीडर किया जाता था कि मे भी ये पहले सेपरेट इंडिविजुअल थे, ऑर्गेनिज्म थे, इनको किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म ने इंगल्फ कर लिया और उनके अंदर एज आ ऑर्गेनेलिज इन्होंने परफॉर्म करना शुरू कर दिया। क्वेश्चन 10 है नेम द ऑर्गेनेलिज ऑफ यूकैरियोटिक सेल एंड राइट देयर स्पेसिफिक फंक्शन। माइटोकॉन्ड्रिया प्रोड्यूस एनर्जी एटीपी थ्रू सेलुलर रेस्पिरेशन. न्यूक्लियस it stores genetic material and regulates cellular activities. Golgi apparatus modifies, package and transport proteins. Question 11 है what are prokaryotic cells? List the structures missing in prokaryotic cells. Prokaryotic cells unicellular organism like a nucleus. Missing structures इसमें हैं membrane bound organelles, mitochondria and nucleus. और examples में आता है bacteria and archaea. Next 12 है what organelles are single membrane bound, double membrane bound and lacking any membrane. Single membrane bound organelles lysosome and Golgi apparatus. Double membrane organelles mitochondria and nucleus. Lacking membrane ribosome. राइबोसोम के पास कोई मेम्ब्रेन नहीं है, माइटोकॉन्ड्रिया और न्यूक्लियस के पास डबल मेम्ब्रेन है, लाइसोसोम और गोल्जी अपरेटस के पास सिंगल मेम्ब्रेन है। क्वेश्चन 13 है Compare the chemical composition of nucleoplasm with that of cytoplasm. Nucleoplasm contain nucleotide, enzyme for DNA, RNA synthesis and chromatin.
Cytoplasm contain organelles, enzyme for metabolic activities and nutrients. Both contain water and ions for cellular processes. तो ये न्यूक्लियोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म की कंपोजिशन है. नेक्स्ट पार्ट 14 है explain that nucleoli are the areas where ribosomes are assembled. Nucleoli synthesize ribosomal RNA. Ribosomal subunits are assembled in nucleolus. These subunits are transported to cytoplasm for protein synthesis. नेक्स्ट क्वेश्चन 15 है ड्रा लेबल डायग्राम ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया. तो डायग्राम ड्रा है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें और इसको एज इट इज़ लेबल करना है. नेक्स्ट है क्लोरोप्लास्ट, उसकी भी डायग्राम एज इट इज़ ड्रा करनी है. नेक्स्ट क्वेश्चन 16 है वर्ड राइट द डिफरेंस बिटवीन रेजोल्यूशन एंड मैग्निफिकेशन. 3 नंबर का क्वेश्चन आता है, तो इसलिए हर टर्म जो कंपैरिजन में दी हुई है उसके लिए 3 पॉइंट ही लिखे हैं मैंने. पहला है मैग्निफिकेशन. इट रेफर टू प्रोसेस ऑफ इनलार्जिंग एन इमेज और ऑब्जेक्ट. इट इंक्रीज द अपेरेंट साइज ऑफ एन ऑब्जेक्ट बट डज नॉट इम्प्रूव द लेवल ऑफ डिटेल. Measured as the ratio of image size to actual size of object. Magnification means object appear 10 times larger. मतलब उसको मैग्नीफाई करके दिखाना, बड़ा करके दिखाना, ये मैग्निफिकेशन है. Resolution. It refer to the ability to distinguish fine details and separate two points that are close together. It determine how clear or sharp an image is. Higher resolution means more detail and ability to observe fine structures even at the same magnification level. Part B है plant cell wall and bacterial cell wall. Plant cell wall is composed of cellulose. It provides structural support and help maintain cell shape, allows for turgor pressure and help resist mechanical stress. And bacterial cell wall is composed of mainly peptidoglycan, a polymer of sugar and amino acid. It provides protection and maintain the shape of bacterium. It absent in animal cell and differ between gram positive and gram negative bacteria. Next part C है cytoplasm of eukaryotic and prokaryotic cell. Cytoplasm of eukaryotic cell, it is a gel-like substance between membrane and nucleus. It contains membrane-bound organelles, site for cellular processes like metabolism and protein synthesis. While cytoplasm of prokaryotic cell is a gel-like substance inside plasma membrane. Lacks membrane-bound organelles, जिसके अंदर कोई membrane-bound organelles present नहीं होती. Site for metabolism and protein synthesis. Next part C है rough ER and smooth ER. Rough ER has ribosome on its surface. It synthesizes and modifies protein. It involved in protein folding and quality control. Smooth ER lacks ribosome on its surface. It synthesizes lipids and hormones, detoxify drugs and stores calcium ions. Next part E है chromatin and chromosome. Chromatin made of DNA and protein found in nucleus during interphase appear as a diffuse thread like structure. मतलब ऐसे धागे की फॉर्म में प्रेजेंट होता है. और नेक्स्ट है क्रोमोसोम. कंडेंस्ड फॉर्म ऑफ क्रोमेटिन ड्यूरिंग सेल डिवीजन contains tightly coiled DNA visible under a microscope during mitosis and meiosis. Next question 16 है what are vesicles and what function they perform. Vesicles are small membrane sacs. They transport material within cell. They store substances like enzyme and waste products. Next question 18 है what are technique that can be used to study plasma membrane. Freeze fracture technique, fluorescence microscopy, scanning electron microscopy SEM. These 3 techniques can be used to study plasma membrane. Next question 19 है define cell signaling, magnification, resolution, stem cells, pluripotent stem cells, endocytosis, phagocytosis, pinocytosis and exocytosis. Cell signaling is the process by which cells communicate with each other to regulate various functions involving signaling molecules and receptor. Second है magnification. Magnification is the process of enlarging the appearance of an object, typically using a microscope to observe its details more clearly. Next है resolution. Resolution is the ability of a microscope to distinguish two points as a separate entities, indicating the clarity and detail of an image. Next है stem cells.
undifferentiated cells with ability to develop into various specialized cell type involved in growth, repair and regeneration. Next, pluripotent stem cells. Stem cells that can differentiate into almost any cell type in the body but not the entire organism. Endocytosis, the process by which cells engulf external substances such as nutrients or particles by wrapping the cell membrane around them. Phagocytosis, a type of endocytosis where a cell engulfs large particles such as bacteria or dead cells, typically performed by immune cells. Pinocytosis, a form of endocytosis where the cell takes in extracellular fluid and dissolved substances through the small vesicle. Exocytosis, the process by which cells expel substances such as waste or proteins by fusing vesicles with cell membrane. Next, last question है 20. What are the advantages of using stem cells? Stem cells can regenerate damaged tissues. They are used in treating diseases like leukemia. Stem cells aid in medical research and drug testing. अगर आपके लिए ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।